Les cloches de l'église de Ronda sonnaient leur glas funèbre. Un écho grave et lancinant qui se répercutait contre les falaises abruptes de la gorge. Comme si la terre andalouse elle-même pleurait la perte d'un homme qu'elle avait à peine connu. Adeline se tenait là, figée au milieu de la nef, son cœur battant à contretemps des murmures étouffés de la famille assemblée. Quand sa mère, les lèvres pincées en une ligne de désapprobation muette, lui glissa à l'oreille, « Cache-la, Adeline. Pas aujourd'hui. Pas ici. Ton père mérite un adieu digne. Santé. Caprice. » Et dans ce murmure, qui n'était qu'un poison sucré, Adeline sentit son monde s'effondrer. Non pas sous le poids du deuil, mais sous celui d'une hypocrisie qu'elle avait portée comme un fardeau invisible depuis des années. Les murs blanchis à la chaux de l'église San Francisco, imprégnés d'une odeur de cire d'abeille et de jasmin fané, semblaient se refermer sur elle. Adeline avait 30 ans. Un corps svelte forgé par des années de randonnée solitaire dans les Sierras. Et des yeux verts qui, en temps normal, pétillaient d'une joie rebelle héritée de son père. Mais aujourd'hui, ils étaient voilés d'un chagrin double, celui d'avoir perdu l'unique allié de son secret, et celui de devoir l'enterrer avec lui. Son père, ce vieux vigneron français expatrié en Andalousie depuis les années 70, avait été le seul à savoir pour Élise, sa compagne de 2 ans. « Ma chérie, l'amour n'a pas de frontières, ni de genre », lui avait-il dit un soir, sous les étoiles de la finca familiale, un verre de Fino à la main. Et voilà que, à son enterrement, sa mère, cette bourgeoise parisienne qui n'avait jamais digéré l'exil espagnol de son mari, exigeait le silence. Adeline jeta un regard furtif vers Élise, assise au 3e rang, ses cheveux blonds relevés en un chignon impeccable, son tailleur noir la rendant presque invisible parmi les cousins en deuil. Élise croisa son regard, un éclat de douleur partagé dans les yeux, mais elle hocha la tête imperceptiblement, comme pour dire « Je comprends ». Pour lui. Pourtant, au fond d'Adeline, une rage sourde montait. Pourquoi ce mensonge perpétuel? Pourquoi, dans ce pays où les passions flamenco hurlaient la vérité des tripes, devait-elle étouffer la sienne? La cérémonie se déroulait en un rituel catholique rigide, importé de France mais teinté d'une solennité espagnole. Le prêtre, un vieil homme horride comme des sillons de vigne, psalmodiait les prières en latin, tandis que les femmes de la famille, tantes et cousines, essuyaient leurs larmes avec des mouchoirs brodés. Adeline, elle, serrait les poings sous sa robe noire, une pièce vintage chinée à grenade, qui soulignait la courbe gracile de ses hanches sans ostentation. Soudain, un bruit de pas irrégulier brisa le silence sacré. Une femme entra par la porte latérale, essoufflée, comme si elle avait couru depuis la plaza de Taureau. Elle devait avoir 28 ans. Des cheveux noirs coupés courts et ébouriffés par le vent des falaises. Un visage aux traits aigus et délicats, illuminé par des yeux bleus qui balayaient l'assemblée avec une audace presque insolente. Vêtue d'une chemise blanche ample, rentrée dans un pantalon beige froissé, elle portait un sac à dos usé en bandoulière, et ses sandales poussiéreuses trahissaient une voyageuse de passage. Maëlle, c'est ainsi qu'Adeline apprendrait son nom plus tard, s'arrêta net au milieu de l'allée, ignorant les regards réprobateurs. Elle n'était pas de la famille, personne ne la connaissait. Mais elle fixa Adeline avec une intensité qui fit frissonner l'air. Comme si elle avait perçu, à travers les murs de pierre, le cri muet de son âme. « Pardonnez-moi, madame, » dit-elle d'une voix claire, teintée d'un accent français chantant, s'adressant directement à la mère d'Adeline. « Je suis arrivée en retard pour l'enterrement de Monsieur Duval. J'étais une amie de passage à la finca, il y a quelques mois.
Il m'a parlé de sa fille, Adeline, avec tant de fierté. Et il m'a dit qu'elle était le soleil de sa vie. Libre et entière. Les mots tombèrent comme une gifle douce. Un défi voilé. La mère d'Adeline blêmit. Ses lèvres tremblant légèrement. Merci. Mademoiselle. Mais. Nous sommes en pleine cérémonie. Balbutia-t-elle. Maëlle ignora la rebuffade. S'avançant pour déposer une petite branche d'olivier sur le cercueil. Ses doigts effleurant brièvement la main d'Adeline au passage. Ce contact, fugace comme une brise de la Sierra Nevada, envoya une décharge électrique le long de son bras. Qui était cet inconnu? Et pourquoi? En cet instant précis, sentait-elle que son intervention n'était pas un hasard, mais un fil invisible tissé par le destin? La messe se poursuivit. Mais l'atmosphère avait changé. Les cousins chuchotaient, jetant des regards obliques à cette intruse qui osait perturber le deuil. Adeline, elle, ne pouvait détacher ses yeux de Maëlle, assise désormais au fond de l'église, les bras croisés, un sourire en coin presque provocateur. Élise, de son côté, observait la scène avec une crispation naissante, ses ongles s'enfonçant dans la paume de sa main. Après la communion, alors que les fidèles se dispersaient vers le cimetière escarpé, Adeline se retrouva seule un instant près du porche. Le soleil de midi écrasant ses épaules. Maëlle s'approcha, comme attirée par un aimant. Je m'appelle Maëlle. Ton père m'a hébergée une nuit. Il y a 3 mois. Il m'a raconté ton histoire? Adeline. Pas tout. Mais assez pour que je sache que tu mérites mieux que ces chaînes. Adeline recula d'un pas. Le cœur en déroute. Mon histoire? Qu'est-ce que cela veut dire? Vous ne me connaissez pas. Mais sa voix trahissait une curiosité vorace. Un appel au secours déguisé. Maëlle haussa les épaules, ses yeux bleus plongeant dans les siens avec une franchise désarmante. Peut-être pas. Mais je sais ce que c'est que d'être forcé à se cacher. À Paris, à Marseille, où que ce soit. L'amour n'est pas un secret à enterrer avec les morts. Elle tendit une carte de visite froissée un simple nom. Un numéro. Et, photographe nomade, avant de s'éloigner vers le sentier menant au cimetière. Sa silhouette se découpant contre le ciel azur. Adeline la regarda partir. La carte brûlante dans sa paume. Tandis qu'Élise s'approchait. Le visage fermé. Qui était-ce? Et pourquoi te regardait-elle comme ça? Le cimetière de Ronda, perché au bord du précipice, offrait une vue vertigineuse sur la vallée du Guadalfete, où les vignes de son père s'étendaient comme un tapis émeraude. L'enterrement proprement dit fut un tourbillon de terre humide et de prières murmurées. Adeline jeta la première pelletée de terre sur le cercueil. Un geste mécanique qui libéra en elle un sanglot étouffé. Sa mère, à ses côtés, murmura, pense à ton père? Ma fille. Pense à l'honneur de la famille. Honneur. Ce mot, chargé de siècles de conventions bourgeoises, fit bouillir le sang d'Adeline. Elle pensa à Élise, à leur nuit volée dans la petite maison de Grenade, aux caresses furtives sous les couvertures, aux rires complices face aux regards inquisiteurs. 2 ans d'un amour sincère, mais toujours en demi-teinte, par peur du scandale dans ce coin d'Andalousie où les traditions catholiques s'accrochaient comme du lichen au rocher. Ce soir-là, après le repas funèbre dans la finca, un festin de jamon ibérico, de gazpacho froid et de vino de Jerez qui masquait à peine l'amertume, Adeline s'échappa vers la terrasse surplombant la gorge. La lune se levait, pâle et ronde,
illuminant les eaux tumultueuses en contrebas. Élise la rejoignit, ses bras glissant autour de sa taille dans un geste possessif. Cette femme. Maëlle. Elle te trouble. N'est-ce pas? Murmura-t-elle, sa voix teintée d'une jalousie naissante. Adeline se tourna, posant son front contre le sien. Elle a osé ce que nous n'osons pas. Dire la vérité. Même ici. Élise se raidit. Et si c'était une erreur? Si elle ruine tout? Ta famille te reniera. Adeline. Nous avons déjà assez souffert. Les mots blessèrent comme une lame émoussée. Rappelant les disputes récurrentes, Élise, plus pragmatique, prônait la discrétion. Adeline, rêveuse, aspirait à la liberté. Pourtant, cette nuit-là, Adeline ne put s'empêcher de composer le numéro sur la carte. La voix de Maëlle répondit au bout de 3 sonneries. Chaude et lasse. Comme si elle avait attendu l'appel. Je savais que tu rappellerais. Allons marcher demain. Au Pont-Neuf. Laisse-moi te montrer Rhonda telle que ton père la voyait, sauvage. Sans compromis. Adeline hésita. Le regard perdu dans l'obscurité. D'accord. Souffla-t-elle enfin. Ignorant le pincement au cœur. Ce fut le début d'une fracture invisible. Un fil tendu entre le passé et l'inconnu. Les jours suivants s'écoulèrent dans une brume de deuil et de doute. La finca, avec ses murs ocre et ses patios ombragés de bougainvilliers, bruissait encore des échos de condoléances. Adeline gérait les affaires du domaine, les vendanges à venir, les commandes de vin pour les bodegas de Gerais, tout en évitant les regards lourds de sa mère. Élise, revenue à Grenade pour son travail de galeriste, envoyait des messages laconiques, reviens vite. Nous avons besoin de nous. Mais Adeline, hantée par les mots de Maëlle, se surprit à errer vers le Puente Nuevo. Ce chef-d'œuvre d'architecture suspendu au-dessus du vide, symbole de la ville et de ses abîmes. Maëlle l'attendait là. Appareil photo en main. Capturant la lumière du matin qui dansait sur les eaux. Elle était arrivée en Espagne par hasard, fuyant une rupture à Lisbonne, cherchant l'inspiration dans les paysages ibériques. Ton père m'a parlé de toi comme d'une artiste. Tu sais. Une qui peint avec les couleurs des vendanges, dit-elle en lui tendant un café serré d'un kiosque voisin. Elles marchèrent côte à côte, le vent portant l'odeur de thym sauvage. Maëlle raconta son parcours, enfant de Marseille, élevée par une mère lesbienne militante des années 70. Elle avait appris tôt que l'amour était une révolution quotidienne. Adeline, émerveillée, se confia à son tour, son enfance partagée entre Paris et Rhonda. La découverte de son orientation à 18 ans lors d'un été à Séville. La rencontre avec Élise dans une expo d'art contemporain. Pour la première fois depuis l'enterrement, Adeline rit un rire franc, libérateur, face à une anecdote de Maëlle sur une séance photo ratée à Cordoue. Mais sous cette légèreté affleurait une tension palpable. Un courant électrique qui faisait frissonner l'air entre elles. « Pourquoi es-tu intervenue » demanda Adeline soudain, s'arrêtant près d'une rambarde rouillée. Maëlle la fixa. Ses yeux bleus comme des éclats de Méditerranée. Parce que j'ai vu en toi ce que j'ai fui en moi. Une femme qui s'étouffe dans le silence. Et parce que ton père m'a demandé de veiller sur toi. À ma manière. Le mensonge s'insinua comme une ombre dans les jours qui suivirent. Un poison lent qui rongeait les fondations de ce qu'Adeline avait construit avec Élise. Les appels de Maëlle devinrent quotidiens, des invitations à explorer les villages blancs des Alpujarras, à déguster des tapas dans les bodegas cachés de Malaga, à photographier les couchers de soleil sur la Costa del Sol.
Viens. Laisse-moi te montrer l'Espagne qui ne se cache pas. Insistait-elle. Sa voix un appel sirène. Adeline cédait, prétextant des affaires de la finca à sa compagne, qui, de plus en plus distante, répondait par des silences lourds. Tu changes, Adeline. Cette étrangère t'embrouille l'esprit, écrivit Élise un soir, après une énième annulation. Pourtant, comment résister à la vitalité de Maëlle? Cette femme était un tourbillon, elle dansait le flamenco dans les tablaos de Séville avec une grâce féline, riait aux éclats face aux regards choqués des locaux. Et, lors d'une nuit étoilée à la Alhambra, confia à Adeline ses propres cicatrices. J'ai aimé une femme à 25 ans. Une sculptrice berlinoise. Elle m'a trahi pour un homme. Pour normaliser sa vie. Depuis, je voyage. Je capture des instants volés. Mais toi, tu me rappelles que l'amour peut être un foyer? Pas une fuite. Ces mots, prononcés dans l'ombre des cyprès, effleurèrent Adeline comme une caresse. Elles s'assirent sur un banc de pierre, leurs épaules se touchant presque. Et pour la première fois, Adeline osa poser sa main sur celle de Maëlle. La peau était chaude, rugueuse d'artiste, et ce geste simple fit jaillir en elle une vague de désir pur, non teintée de culpabilité. De retour à Ronda, la réalité la rattrapa comme un coup de Mistral. Sa mère, en fouillant dans ses affaires pour ranger le bureau de ton père, trouva la carte de Maëlle et les messages effacés à la hâte. Le confrontation eut lieu dans la cuisine de la finca, sous le regard indifférent des olives séchant au soleil. Une amie? Une photographe nomade? Ne me prends pas pour une idiote? Adeline. Ton père est à peine froid que tu invites le scandale? Et Élise? Qu'en fais-tu? La voix de sa mère, d'ordinaire mesurée, craqua comme du cristal. Adeline, les joues en feu. Riposta, Élise et moi. C'est réel. Maman. Mais Maëlle. Elle me voit telle que je suis. Pas comme une ombre à cacher. Les larmes coulèrent alors. Un torrent libérateur. Sa mère, abattue, murmura, pense à la famille. Aux oncles de Madrid. Aux cousins de Paris. Ils viendront pour les vendanges. Que diront-ils? Cette nuit-là, Élise débarqua sans prévenir, son sac à main serré comme une arme. La dispute éclata dans la chambre d'Adeline, meublée de livres jaunis et de toiles inachevées des paysages andalous peints à l'huile, où les couleurs vives masquaient toujours une mélancolie sous-jacente. Tu me trompes avec elle. Avoue-le, hurla Élise. Ses yeux bleus si différents de ceux de Maëlle. Plus froids. Plus calculateurs brillants de rage. Adeline nia. Mais son silence fut éloquent. Je t'aime, Élise. Mais avec toi, c'est une prison dorée. Maëlle. Elle ouvre les portes. Les mots, une fois lâchés, scellèrent la fracture. Élise partit en claquant la porte, laissant derrière elle un parfum de jasmin synthétique et un mot griffonné. Tu choisis la liberté? Alors vis-la sans moi. Mais souviens-toi, l'amour vrai ne fuit pas. Le cœur en lambeaux. Adeline appela Maëlle à l'aube. J'ai besoin de toi. Viens à la finca. Maëlle arriva en jeep cabossé. Ses cheveux noirs fouettés par le vent. Un panier de figues fraîches à la main. Elles passèrent la journée dans les vignes, foulant les rangs de Tempranillo sous un soleil impitoyable. Maëlle, avec son œil de photographe, capturait Adeline en mouvement,
penché sur les grappes, riant aux éclats quand un jus pourpre tachait sa chemise. Tu es belle comme une Vénus de Botticelli. Mais avec le feu de Goya, murmura-t-elle, son objectif frôlant la joue d'Adeline. Ce fut là, au milieu des sarments tordus, que leurs lèvres se rencontrèrent pour la première fois. Un baiser hésitant, puis vorace, chargé du sel des larmes et du sucre des raisins. Adeline se sentit revivre, ses mains glissant dans les cheveux courts de Maël, tirant doucement pour approfondir l'étreinte. Le monde s'effaça, plus de deuil, plus de mensonges, seulement ce battement partagé, ce souffle mêlé qui sentait la terre chaude et la liberté. Mais le paradis fut bref. Les vendanges approchaient. Et avec elles, l'arrivée de la famille élargie. Les oncles de Madrid, ces machos patentés aux costumes 3 pièces, débarquèrent avec leurs épouses bigotes, transformant la finca en un camp retranché de convention. Adeline, forcée de jouer la fille éplorée et célibataire, cachait Maël dans la dépendance des vendangeurs, un mas isolé au bout des vignes. Les nuits étaient volées, des escapades à la lueur des lanternes, des amours furtifs sous les étoiles, où Maël murmurait des poèmes de Lorca adaptés à leur passion, Verde que te quiero verde, femme verte de mes rêves interdits. Adeline, ivre de cette romance clandestine, peignait frénétiquement, des toiles où des silhouettes enlacées se fondaient dans les paysages andalous, symbole d'un amour qui refusait les chaînes. Pourtant, la trahison guettait, tapie dans l'ombre des secrets. Un soir, lors d'un dîner familial arrosé de manzanilla, l'oncle Raoul, ce cousin distant qui avait toujours flairé les faiblesses, surprit un regard trop tendre entre Adeline et une ombre fugitive près de la terrasse. Il ne dit rien alors, mais le lendemain, il fouilla la dépendance, trouvant les photos de Maël, des portraits intimes d'Adeline, nue dans la lumière du matin, son corps pâle contrastant avec la terre ocre. Furieux, il confronta sa sœur, la mère d'Adeline, dans un éclat de voix qui traversa les murs. Ton fils est mort. Et sa fille salit son nom avec cette déviance. Expulse-la. Ou je le fais savoir à tout le monde. La nouvelle frappa Adeline comme un coup de tonnerre. Sa mère, les yeux rougis, l'assomma dans le bureau paternel, entouré de livres de viticulture et de cartes jaunies de la région. Pars, Adeline. Emporte tes toiles, ton vin. Mais laisse cette femme. Pour l'honneur. Pour moi. Les mots étaient un poignard, tordant la plaie encore vive du deuil. Adeline, brisée, hurla, l'honneur? C'est ça. Ton amour filial? Papa t'aurait haï pour ça. Elle quitta la pièce en trombe, courant vers la dépendance sous une pluie d'octobre torrentielle, qui transformait les sentiers en boue glissante. Maël l'attendait, son appareil en main, capturant les gouttes sur les feuilles. Qu'est-ce qui se passe? Demanda-t-elle, voyant le visage ravagé d'Adeline. Celle-ci s'effondra dans ses bras, racontant tout dans un flot de larmes et de reproches. Maël l'embrassa, farouche, ses mains traçant des cercles apaisants sur son dos. Viens avec moi. À Marseille, à Paris, où tu veux. Nous recommencerons. Libre. Mais Adeline hésita. Le poids de la finca, cet héritage de son père. Ces vignes qu'elle avait juré de sauver la clouant au sol. Et si je te perds? Toi aussi? Murmura-t-elle. Sa voix un fil ténu. La nuit les enveloppa. Leurs corps entrelacés sur un lit de paille. Dans une union fiévreuse qui défiait la tempête dehors.
Maël, avec sa tendresse infinie, explora Adeline comme un territoire nouveau, des baisers lents sur la nuque, des murmures en provençal mêlés à des mots espagnols appris sur la route. Adeline, abandonnée à cette extase, sentit pour la première fois ce que c'était d'être aimée sans réserve, sans ombre de honte. Pourtant, au matin, la réalité revint, des coups à la porte, des cris d'oncle Raoul appelant les gendarmes pour chasser l'intruse. Maël, pâle mais résolu, serra la main d'Adeline. Choisis. Mon amour. Nous ou le silence. Le choix fut un gouffre. Un abîme plus profond que la gorge de Ronda elle-même. Adeline, trempée par la pluie qui n'avait pas cessé, se tint sur le seuil de la dépendance, face à l'oncle Raoul et deux carabineros stoïques, leurs uniformes luisants d'humidité. Maël, derrière elle, serrait son sac à dos comme un bouclier, ses yeux bleus flamboyants d'une colère contenue. C'est une propriété privée. Sonore, gronda Raoul, ignorant les badges officiels. Et cette femme n'a rien à faire ici. Elle corrompt ma nièce. Les mots, crus et provinciaux, firent rougir les joues d'Adeline d'une honte viscérale. Les carabineros, habitués aux querelles familiales andalouses, hésitèrent, jetant un regard interrogateur à Adeline. Madame Duval? C'est votre domaine. Que décidez-vous? Le silence s'étira, lourd comme la boue sous leurs pieds. Adeline pensa à son père. À ces leçons murmurées lors des vendanges, la terre ne juge pas. Adeline. Elle donne à ceux qui l'aiment vraiment. Elle pensa à Élise. À ce vide qu'elle avait laissé. Un écho de sécurité perdu. Et à Maël. Cette flamme vive qu'il avait tirée des ténèbres. Elle reste. Déclara-t-elle enfin. Sa voix ferme malgré le tremblement. Maël est mon invité. Et mon amour. Si vous voulez la chasser, vous devrez m'emporter avec elle. Raoul blêmit, crachant un juron en castillan. Mais les carabineros, sentant le vent tourner, se retirèrent avec des excuses marmonnées. La pluie redoubla, comme un applaudissement divin. Ce fut le début d'une rébellion ouverte. Un feu de paille qui embrasa la finca. Adeline, galvanisée, affronta sa mère dans le salon principal, où les portraits ancestraux toisaient de leurs cadres dorés. Je ne me cacherai plus. Maman. Papa ne l'aurait pas voulu. Les larmes de sa mère coulèrent. Un mélange de chagrin et de résignation. Tu le paieras cher. Ma fille. La famille. Ils te renieront. Et ils le firent, les oncles partirent en claquant les portes. Emportant leurs valises et leurs jugements, les cousins de Paris envoyèrent des lettres glacées, coupant les ponts financiers qui soutenaient encore la vigne. Seule resta une tante excentrique, une veuve de Séville qui, en secret, glissa à Adeline un collier d'ambre. Ton père m'avait confié ton secret. Sois heureuse, Nina. C'est la seule vengeance. Maël et Adeline, isolés mais unis, transformèrent la finca en un havre rebelle. Elles invitèrent des artistes locaux, des poètes gitans, des peintres de Grenade, des musiciens de flamenco pour des soirées improvisées sous les oliviers. Maël photographiait tout, les vendanges collectives où les rires fusaient plus fort que le jus des raisins. Les nuits où Adeline dansait, sa robe virevoltant comme une flamme, ses hanches ondulant au rythme des palmas. Leur amour s'épanouit en un ballet sensuel. Des matinées paresseuses dans les draps froissés, où Maël traçait des motifs imaginaires sur la peau d'Adeline avec ses lèvres. Murmurant, tu es ma muse.
Ma révolte. Adeline. En retour. Peignait Maëlle, des nus tendres. Ou son corps svelte. Marqué de tatouages discrets, une encre de bateau sur l'épaule. Un vers de Baudelaire sur les côtes se fondait dans les tons ocres de l'Andalousie. Mais le paradis portait en lui les germes de la tempête. Élise, blessée dans son orgueil, ne s'effaça pas si facilement. De Grenade, elle ourdit une vengeance mesquine, contactant les fournisseurs de vin de la finca. Elle répandit des rumeurs sur la débauche d'Adeline, insinuant que les cuvées du Val étaient désormais souillées par le scandale. Les commandes chutèrent, les bodgas hésitèrent, et la banque locale, influencée par les oncles de Madrid, menaça de saisie. Adeline, acculée, passait des nuits blanches à éplucher les comptes, ses yeux verts cernés de fatigue. Maëlle, sentant la fissure, proposa, vendons tout. Partons pour la France. J'ai des contacts à Marseille. Une galerie qui exposerait tes toiles. Mais Adeline secoua la tête. Têtue comme les racines de ses vignes. C'est l'héritage de papa. Je ne fuirai pas. Le chaos trao survint lors de la feria de Ronda. Cette fête sanglante et enivrante où la ville entière se parait de lumière et de danger. Les rues pavées s'emplissaient de processions, de robes à volants et de taureaux mythiques. Un rituel païen masqué en catholicisme. Adeline et Maëlle s'y rendirent, main dans la main pour la première fois en public, défiant les regards. Maëlle, excitée comme une enfant, acheta des éventails peints et un châle de mantille pour Adeline, qui, sous les guirlandes de lampions, ressemblait à une gitane sortie d'un tableau de Picasso. Elles dansèrent au son des guitares, leurs corps se frôlant dans la foule, ignorant les murmures, Mira, las dos mujeres. Mais Élise était là, ombre vengeresse, accompagnée d'un groupe d'amis galeristes. Elle s'approcha lors d'une pause, un verre de sangria à la main. Son sourire faux comme une dentelle bon marché. Adeline, ma chérie. Tu as choisi le chaos. Mais regarde-toi, pathétique. Avec cette aventurière de passage. Ces mots, aiguisés, visèrent Maëlle, et toi? La nomade? Combien de temps avant que tu t'enfuis? Comme toujours? Maëlle se raidit. Mais Adeline intervint. Sa voix un fouet, laisse-nous. Élise. Tu as trahi en premier? En nous forçant au silence. La confrontation attira une foule. Des cris fusèrent. Et bientôt, un verre vola pas de sang, mais du vin rouge éclaboussant la robe d'Élise. Symbole d'une passion souillée. La nuit s'acheva en apothéose dramatique, poursuivie par les amis d'Élise. Furieux et ivres, Adeline et Maëlle fuirent vers la gorge, escaladant les sentiers escarpés sous la lune. Le cœur battant, elles s'arrêtèrent près du puant Viejo, essoufflées, riant nerveusement de leur folie. C'est ça, l'amour? Une course contre le monde? Haleta Adeline. Maëlle l'attira contre elle. Leurs lèvres se scellant dans un baiser salé de sueur et de peur. Oui. Et je courais toujours avec toi. Là, au bord du vide, elles firent l'amour pour la première fois sous les étoiles. Un acte de pure rébellion, corps entrelacés sur l'herbe humide. Gémissement étouffé par le vent. Une union qui les lia comme les racines d'un olivier millénaire. Pourtant, au matin, la trahison révéla son visage cruel. Maëlle, en fouillant son téléphone pour des photos de la feria, découvrit un message d'Élise. Non. Pas d'Élise, mais de Raoul, une offre secrète?
faite à Maël des semaines plus tôt, pour qu'elle séduise Adeline et la pousse à la ruine, en échange d'une somme rondelette. Maël avait refusé. Bien sûr. Mais le doute s'insinua comme un serpent. Était-ce vrai? Avait-elle été piégée dès le début? Adeline, apprenant la nouvelle par un appel paniqué de Maël, sentit son monde s'écrouler une seconde fois. Tu m'as utilisé? Pourquoi? Une photo? Un scoop? Hurla-t-elle au téléphone. Avant de raccrocher, le cœur brisé en mille éclats. Les jours suivants furent un enfer de solitude. Adeline erra dans la finca déserte, buvant du finot directement à la bouteille, peignant des toiles rageuses où des silhouettes se déchiraient dans des tempêtes de couleurs. Maël, parti pour Grenade, bombardait de messages, c'est un mensonge. Mon amour. Raoul a tenté de m'acheter. Mais je t'ai choisi. Reviens-moi. Mais Adeline, blessée dans sa chair, refusait. La banque appela, saisie imminente. Sa mère, en larmes, proposa, vends. Repars à Paris. Oublie tout. Adeline, au bord du gouffre, envisagea l'impossible, la fin. Non pas par la mort, mais par l'oubli total. La rédemption naquit d'un retour inattendu, comme ces pluies andalouses qui sauvent les vignes en péril. Maël ne s'avoua pas vaincue. Elle revint à la finca un soir d'hiver précoce, quand le vent du nord charriait des promesses de gel. Elle n'apporta ni fleurs ni excuses larmoyantes, mais une enveloppe scellée, des preuves irréfutables des enregistrements vocaux de Raoul. Des mails interceptés par un ami hacker de Marseille démontrant sa tentative de chantage. Je n'ai jamais douté de nous, Adeline. Mais j'ai dû partir pour rassembler ça. Pour te prouver que mon amour n'est pas une illusion. Adeline, ouvrant la porte en peignoir taché de peinture, la fixa longuement. Ses yeux verts sondant les bleus de Maël comme un océan en quête de rivage. Le pardon fut lent, laborieux, comme le pressage des raisins noirs. Elles s'assirent dans le patio, sous la treille nue, partageant un silence émaillé de confidences. Maël avoua ses peurs, j'ai fui tant de fois. Parce que l'amour me terrifiait. Mais toi, tu m'as ancré. Adeline, à son tour, lâcha ses chaînes, j'ai cru que tu m'avais trahi. Comme Élise l'a fait avec son silence. Mais c'était moi. La vraie traîtresse envers moi-même. Elles pleurèrent ensemble. Puis rirent. Un rire cathartique qui fit voler les dernières ombres. Cette nuit-là, leur réconciliation fut une célébration, un bain dans la fontaine du jardin, où l'eau froide chassa les doutes, suivi d'une étreinte tendre dans la chambre d'Adeline, où les corps se redécouvrirent avec une douceur infinie. Maël, ses doigts traçant des constellations sur la peau d'Adeline, murmura, nous sommes des vignes entrelacées. Ensemble, nous résisterons aux tempêtes. Le printemps ramena la vie à la finca. Avec les preuves en main, Adeline confronta Raoul lors d'une réunion familiale tendue à Madrid. La vérité éclata comme un pétard de feria, l'oncle, humilié, se rétracta. Et même sa mère, touchée par la sincérité de Maël, commença à adoucir son cœur. Elle te rend heureuse, n'est-ce pas? Demanda-t-elle un jour, en aidant au vendange. Adeline hocha la tête, émue. Les commandes revinrent, boostées par une expo improvisée, l'étoile d'Adeline, mêlée aux photos de Maël, racontait leur histoire en images un amour lesbien, andalou et français, célébré dans une galerie de Grenade. Élise,
apprenant la nouvelle, envoya une lettre: je t'ai aimé à ma façon. Sois libre. Maintenant. Une fermeture. Non sans piquant. Mais libératrice. La finca prospéra. Transformée en un domaine éco-responsable, des ateliers d'art pour femmes artistes. Des dégustations thématiques sur l'amour et la terre. Maëlle s'installa pour de bon, troquant sa Jeep pour un atelier photo sous les combles. Leur quotidien était un roman vivant, des matins où Adeline cueillait des oranges pour le petit déjeuner. Maëlle capturant l'instant, des après-midi dans les vignes, où leurs mains se frôlaient au milieu des grappes, des nuits où, lovées l'une contre l'autre, elle lisait des vers de Mistral ou de Garcia Lorca. La voix de Maëlle vibrant contre la poitrine d'Adeline. Un an jour pour jour après l'enterrement, elles gravirent le sentier vers le cimetière. Une bouteille de leur cuvée spéciale à la main, un vin rosé fruité. Baptisé « Soleil rebelle ». Assises près de la pierre tombale, gravée d'une simple épitaphe, à l'amour sans frontières, elles trinquèrent au père d'Adeline. Il serait fier, dit Maëlle, sa main dans celle d'Adeline. Celle-ci sourit, les yeux brillants. Il l'est. Et nous vivons pour lui. La gorge de Rhonda, en contrebas, murmurait son chant éternel. Un témoignage muet de passion indomptée. Adeline et Maëlle, enlacés, regardèrent le soleil se coucher, peignant le ciel en teintes de feu et d'or. Leur amour, forgé dans le deuil et la trahison, émergeait plus fort. Un humanisme simple, celui de deux femmes qui, refusant les masques, avaient choisi la lumière. Et dans ce choix, elles trouvèrent non pas une fin heureuse parfaite, mais une vie authentique, tissée de cicatrices et de joie. Comme les plus beaux vins d'Andalousie profonds, complexes, éternels.